söömisala. Ja see on teekond meeste magamisalasse. Suht džunglis oleme. Meeste magamisala koha peal on mediteerimisala. Siin on paar majakest munkadele. Teagi, mille jaoks see saal on. Mõned kasutasid seda kõndimismeditatsiooni jaoks. Ainult ülesmäge. Siin me siis mediteerisime. Siin oli minu koht. Põhimõtteliselt nagu vanglas. Selline puidust padi. Öösel sai aknast välja vaadata. Ja üks ülekõrtest matt. Pesemise kohale. Siin on mõningad vetsud. Ja see on vihma vesi, mida me pestaks. Kuna me oleme vihma metsas. Just making a small. Vaade on siit mega imeline. Kuigi hästi palju puid on ees, sest et budistid ei tohi nautida selliseid asju nagu vaade. Siin on mingimismeditatsiooni jaoks. Ala
video peale ei jää hästi, aga siit ma olen mäe otsas ja vaade on otse merena. Mediteerimiseks, sest liiva